Олег Николаев паян ача сачӗсен ертӳҫисемпе те тӗл пулчӗ. Уҫӑ калаҫура пӗлтерӗшлӗ ыйтусене тишкерчӗҫ, малашнехи ӗҫсен йӗркине, тӗллевсене палӑртрӗҫ. Очевидно. Шупашкар хулинче ҫуралакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавна май ҫӗнӗ микрорайонсенче ҫамрӑк ҫемьесен пепкисене ача пахчине вырнаҫтарас ыйту та ҫивӗч. Черетре тӑракансен йышӗ пур-ха. Тӗслӗхрен, Алькеш салинчи 206-мӗш ача пахчин ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта садике 380 ача ҫӳрет. Черетре тата 500 шӑпӑрлан. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак ыйтӑва тимлӗхе илме шантарчӗ. Паянхи кун ача-пӑча пахчисене юсасси, хӑтлӑх, илем кӳртесси те кайри вырӑна юлмалла мар. Тӗп юсав ӗҫӗсене палӑртнӑ май шыв пӑрӑхӗсене улӑштармалла, кантӑксене ҫӗнетмелле. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме хушма укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Унсӑр пуҫне садиксене ҫӗнӗ технологисемпе тивӗҫтерессине те тимлӗхсӗр хӑвармӑпӑр, терӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов, Павел Редков. Представлять в рамках.